Hello guys, nizere ko mumeze neza. Hama nkuko mubibona, iyi ni coupe nabazaniye ejo. Ejo narazanye coupe zibiri, zose zarariye. Iyi ni coupe ya mbere, murabona yaraciyemwo. N'iyi ni coupe ya kabiri, nayo nyene yaraciyemwo. Murabona nayikinye incuro zine. Hama je turiko turaganira, banyita Ntihampa Pascal. Hama ico nogusaba, nyamba woba uri mushasha w'ujoininze channel yanje, ico nogusaba nuko wokora s'abonner. Ubu nyene nibikubwiye, nyamba wamaze gukora s'abonner, urakaza neza mu muryango, utazicuza kuba warajoininze ubuzima bwo mw'isi. Hama uyu munsi nabateguriye ikupo imeze uku, nkuko mubibona. Iyo ya mbere itangura, ndibaza murabibona. Iyi ni code ya 1xBet. Iyi ni code ya 1xBet. Hama code ya 88 star nayo ni iyi. Uyu munsi nabateguriye ikupo imwe. Hama nyamba ibiganiro naba nacisha ngaha, nyamba vyoba bigenda bikuryohera, ico nogusaba nuko ukora s'abonner. Ushaka gukora s'abonner, ku bantu batabimenyereye, urashobora guca umanuka aha hepfo, aha mu kuboko kw'iburyo, ugakora s'abonner. Aho hepfo urabona ahantu hari inzogera, uca ukandako. Umaze gukandako, uba wamaze gukora iki? S'abonner. Ciao ciao, murakoze, mwarahezagiwe, mugire amafaranga n'imigisha.